I bring greetings from the Central Texas Fellowship of Catholic Men, my men's group in Waco, Texas. Przywiozłem wam pozdrowienia z Central Texas Fellowship of Catholic Men, z mojej grupy, w której jestem w Waco w Teksasie. And I've traveled a long way to be with you tonight. I podróżowałem dość daleko po to, by móc być z wami dziś wieczorem. Tonight I'm going to share with you a message about coming out of the darkness and being in the light. Dzisiaj chciałem podzielić się z wami przesłaniem o wychodzeniu z ciemności i wchodzeniu w światło. As we were traveling today, all day, dzisiaj jechaliśmy do was cały dzień. Driving from Krakow. Jechaliśmy z Krakowa. I looked out of this side of the car. Kiedy popatrzyłem przez okno po prawej stronie, and it was nothing but darkness. Widziałem nic, tylko ciemność. There were clouds and rain. Były takie gęste chmury i deszcz. And I looked out of this side of the car. A kiedy popatrzyłem po lewej stronie samochodu, and the sun was shining and there was light. Było pełne słońce i światło takie bardzo jasne. And that's what our life is like. I to takie jest nasze życie. We're journeying down the road of our life. Podróżujemy w dół naszego życia drogą. And darkness is all around us. I ciemność otacza nas ze wszech stron. But if we just keep our eyes open, ale jeżeli skupimy swoje oczy, there's always a light. Ciągle możemy patrzeć na światło. And that light is the light of Jesus Christ. A tym światłem jest światło Chrystusa. So we are in the season of Lent. A przeżywamy teraz okres Wielkiego Postu. It's my favorite time of the year. A to jest taki mój ulubiony czas w ciągu roku. It's a time when we slow down from all of the busyness of our lives. To jest taki czas, kiedy wyciszamy całą naszą zajętość. Just to reflect on what God calls us to. Po to, by skupić się na tym, co Bóg ma nam do powiedzenia. Do czego Bóg nas wzywa. I always think about these three questions during Lent. W czasie postu zawsze patrzę na takie 3 pytania. Because it's a time for me to really look at myself and my life. Bo to jest taki czas, kiedy patrzę wewnątrz siebie w moje życie. And I ask what's right in my life. I zadaję sobie pytanie, co jest dobrego we mnie, w moim życiu. What are all the things that God has blessed me with? Jakimi innymi rzeczami Pan Bóg mnie pobłogosławił? And then I ask what's wrong in my life. I pytam też, co jest złego w moim życiu. Where is there darkness? Gdzie jest moja ciemność? And where are some things happening that I just need to stop? I które z rzeczy, które się dzieją, potrzebuję zatrzymać. And last I ask what's missing in my life. I w końcu pytam, czego brakuje we mnie, w moim życiu. Because it's our search for what's missing. Ponieważ to jest poszukiwanie tego, czego nam brakuje. That leads us into darkness. To poszukiwanie wprowadza nas w ciemność. Because men are always searching for something in their life. Mężczyźni zawsze szukają czegoś w swoim życiu. And they don't even know they already have what they're looking for. I często nie dostrzegają tego, co już mają, że już mają to, czego szukają. So this question, what's a man's responsibility in life? A to pytanie, jaka jest męska odpowiedzialność w życiu? How many of you are married? Ilu z was jest żonaty? So if you're married, więc jeśli jesteś żonaty, this is your responsibility. To jest twoja odpowiedzialność. It's to lead your wife, jest prowadzić twoją żonę and your children i twoje dzieci to heaven. Do nieba. Can you lead from the back of the church? A powiedzcie, czy można prowadzić z ostatniego krzesła? While your wife is taking care of the children and going to church? Kiedy twoja żona bierze odpowiedzialność za dzieci, by przyprowadzać je do kościoła? Can you lead them to heaven from the bed instead of going to church? Czy możesz prowadzić do kościoła, zostając w domu i leżąc w łóżku? No.
Nie da się. And then we have our priest. What is their responsibility? Mamy też tutaj księży. Jaka jest odpowiedzialność księdza? To lead their children to heaven. Prowadzić swoje dzieci do nieba. And that's all of us. I to wszyscy. So we all have the same responsibility. Więc wszyscy mamy taką samą odpowiedzialność. But not all men accept that responsibility. Ale nie wszyscy mężczyźni akceptują tą odpowiedzialność. We live the easy way in life. Żyjemy takim łatwym życiem. Not taking that responsibility that we're called to take. Unikając odpowiedzialności zamiast ją podejmować. You also can't lead to heaven, lead to the light. Też nie możesz prowadzić do nieba, do światła, if you're walking in the darkness. Kiedy kroczysz w ciemności. That darkness is sin. Tym ciemnością jest grzech. Let me ask you, how many of you was last year the best year of your life? Pozwólcie, że zapytam, dla jak wielu z was zeszły rok był najlepszym rokiem waszego życia? Usually one or two and some not so sure. Czasami jest jedna, dwie osoby, kilka niezdecydowanych. Last year was a very good year for me. Zeszły rok dla mnie był bardzo dobrym. I came to Poland in January. W styczniu przyjechałem do Polski. And I got to see snow. I mogłem zobaczyć śnieg. That wasn't my favorite part. To nie była wcale najlepsza część tej podróży. Because we don't have snow in Texas. W Teksasie nie mamy śniegu. So I like to look at it but not drive in it. Więc ja lubię na niego patrzeć, ale nie lubię przez niego jeździć. I wish they could have snow when it was warm. Wolałbym, żeby był śnieg, ale żeby był ciepły. Because then it would be beautiful and warm. Bo wtedy mogłoby być pięknie, niezależnie od wszystkiego. Later I got to take a trip to Rome with my family. Potem pojechałem z moją rodziną do Rzymu. And every Catholic should go to Rome. I myślę, że każdy katolik powinien tam pojechać. It was a special time because I got to go with my son and his wife. A to był szczególny czas, dlatego że pojechałem tam z moim synem i z synową. And then later in the year I got to go to Rome again. A potem w ciągu roku pojechałem drugi raz do Rzymu. And we had a meeting with the Pope. I tam spotkałem papieża. The Pope was this close. Papież był tak blisko, tak na wyciągnięcie ręki. I also had a new grandchild born. Urodził mi się też nowy wnuk. And I now have 8. Teraz mam już 8 wnuków. It was my 4th granddaughter. A to była moja 4. wnuczka. And now I have 4 boys and 4 girls. Teraz mam już 4 wnuczki i 4 wnuków. And in September this year, a we wrześniu number 9 is due. Urodzi się 9. So many good things during last year. Więc bardzo dużo dobrych rzeczy wydarzyło się w tym roku. So if someone asked me if that was my best year, więc jeżeli zapytacie, czy to był mój najlepszy rok, I could raise my hand. Mógłbym podnieść swoją rękę. The best thing that happened last year, najlepsza rzecz, jaka przytrafiła się w zeszłym roku, is that I had my 40th wedding anniversary, married 40 years. To 40. rocznica mojego małżeństwa. That's a long time. To naprawdę długi czas. But what a great gift that's been. Jakim to było wspaniałym darem. So if I add that in, that would make last year a really great year. I jak to wszystko dodam, to naprawdę zeszły rok był wspaniałym rokiem. But just like some of you, when you weren't sure about raising your hand, ale niektórzy z was zastanawiali się, czy podnieść rękę. There was also some darkness in that year. Miałem też trochę ciemności w tym roku. Because on June the 8th, I lost my brother. Ponieważ 8 czerwca straciłem mojego brata. Who suffered for a year with cancer. Który przez rok cierpiał na raka. My brother was my best friend when we were growing up. Mój brat był najlepszym moim przyjacielem, kiedy dorastałem. He was only 10 months younger than me. Był tylko 10 miesięcy młodszy ode mnie.
And now I feel like something's missing inside of me. Teraz mam takie wrażenie, że czegoś w moim sercu brakuje. So in the middle of all of the light, Więc w pośrodku tego światła there was much darkness. było sporo ciemności. And it took me a few months Przez kilka miesięcy of real reflection on my life, rozmyślałem nad moim życiem, because I thought it might be time for me to slow down. i pomyślałem sobie, że to jest taki czas, kiedy warto zwolnić And just enjoy life and rest and relax. i po prostu zacząć cieszyć się życiem, odpoczywać, relaksować się. I even told my wife of all the great trips we were going to take. Więc też powiedziałem żonie, jak wiele wspaniałych podróży możemy odbyć. But then I came out of that darkness Ale potem wyszedłem z tej ciemności, because I prayed my way through it. ponieważ cały czas wtedy modliłem się. And I asked God, what do you want from me? I zapytałem Boga, czego chcesz ode mnie? And he said, you'll have plenty of time to rest Mówił, będziesz miał dużo czasu jeszcze, by odpocząć, when you come and join me in heaven. kiedy przyjdziesz do radości nieba. So I had to tell my wife we were going to take many trips, Więc powiedziałem żonie, że dużo podróży przed nami, but I was going to be working on all of those. ale to będą podróże pracowite, pełne pracy. And that's why I'm here. I to jedna z takich podróży. Because he very clearly told me Ponieważ Pan powiedział mi wyraźnie, that I needed to wear this and tell everyone what it is. że powinienem nosić to na ręce i mówić każdemu, co to jest. When I went to Rome, I even set off the security alarm. I kiedy przechodziłem przez bramę bezpieczeństwa na lotnisku, lecąc do Rzymu, Because these are fish hooks. to są takie haczki rybackie, wędkarskie. And they asked me why I was in Rome. I zapytali, dlaczego masz je w Rzymie. And I told them I was on a fishing trip. A ja powiedziałem, że to jest moja podróż wędkarska, Because I was there to be a fisher of men. ponieważ będę tutaj łowił mężczyzn. And that's what all men are called to. I to jest wezwanie dla każdego z mężczyzn. Because we not only lead our wives and our children to heaven, Ponieważ nie tylko prowadzimy żony i dzieci do nieba, but also our brothers and sisters ale także braci i siostry. and all the people who are lost and alone, Wszystkich tych, którzy są zgubieni, samotni, those who already know Christ, tych, którzy nie znają Chrystusa and those who need us to invite them to meet Him. i tych, którzy zaproszą nas, byśmy się z nimi spotkali. It was the help of some of my brothers in Christ Dzięki pomocy jednego z braci w Chrystusie, from my men's group z mojej męskiej grupy, who helped me get through that darkness. pomógł mi przejść przez tą moją ciemność. Because men need other men to help them. Ponieważ mężczyźni potrzebują mężczyzn, by przejść przez ciemność. We'll talk about that in a minute. Zaraz o tym też opowiem więcej. I like this example. Bardzo lubię ten przykład. Mother Teresa, Matka Teresa z Kalkuty, a great saint, to naprawdę wspaniała święta. wrote in her diaries Napisała swój dziennik over 50 years przez 50 lat, ponad 50 lat. that she went through long periods of darkness. Przechodziła przez długi czas swojej ciemności. She called it the dark night of the soul. Nazwała to ciemnością duszy. A time when she really could not feel God's presence. I to taki czas, kiedy trudno nam doświadczyć obecności Pana Boga. Just like we do sometimes. Tak jak my tak mamy często, czasami. Just like I did when I lost my brother. To tak jak ja miałem, kiedy straciłem brata. But it was her example in her story. Ale jej przykład, jej historia, Because she said, no matter how much darkness there was, ona powiedziała sobie, nieważne w jakiej ciemności się znajduje, she still prayed every day ciągle się modliła każdego dnia
And she still went out and did the work I ciągle pracowała dla tych, których Pan Bóg jej postawił. that she knew God called her to do. Bo wiedziała, że Pan Bóg ją do tego powołał. I needed to hear that. Ja potrzebuję tego słyszeć. Sometimes we make decisions in our life from our feelings. Czasami podejmujemy decyzje w życiu, bazując na swoich odczuciach. Last year I just felt tired after I lost my brother. W lipcu zeszłego roku byłem bardzo zmęczony po stracie brata. And I felt kind of alone. I czułem samotność. And just really tired. I po prostu wielkie zmęczenie. But I can't trust my feelings. Ale nie mogę ufać swoim odczuciom. Because sometimes things feel good and they're sin. Czasami może odczucie być dobre pomimo tego, że grzeszę. And sometimes they feel bad, dark. A czasami czuję ciemność i bardzo źle się czuję. And they're just really a time for us to reach out to Christ. Pomimo tego, że jest to szczególny czas odkrywania, wchodzenia w Jezusa. There were two men on the road. Two men on the road were so lost in their feelings of grief that they didn't recognize Jesus. And Mary Magdalene even thought he was a gardener. A dwóch mężczyzn w drodze do Emaus nie rozpoznało Jezusa. Nawet Maria Magdalena myślała, że to ogrodnik. Just imagine, they saw Jesus face to face. Wyobraźcie sobie, oni spotykali Jezusa twarzą w twarz. And then he was gone. A potem on odszedł. And in their grief, i w tej ciemności there was so much darkness. Było tak wiele ciemności. That they didn't recognize him when he was right there in front of them. Że nie mogli rozpoznać Jego stojącego przy nich. And that's how we are when we trust our feelings. I tak jest właśnie, kiedy zaczynamy ufać swoim uczuciom. Sometimes we're so overcome with those feelings. Czasami jesteśmy tak przejęci tymi swoimi odczuciami. Those feelings aren't just grief. Te odczucia nas pogrążają. They can be guilt. To może być odczucie winy or disappointment. Albo niezadowolenia. Because sometimes things just don't work out the way we hope. Ponieważ czasami nie działa to tak, jak mieliśmy nadzieję. So when the storms enter our life, like they did today when we were driving, kiedy przechodzą burze w naszym życiu, tak jak dzisiaj przechodziliśmy jadąc do was, if we trust our feelings, jeśli zaufamy swoim odczuciom, sometimes our internal GPS system mamy wewnątrz wbudowany GPS, takes us to the wrong place, który ściąga nas na złą drogę. Because we should walk by faith and not by sight. Kiedy idziemy przez wiarę, a nie przez to, co widzimy, and we need to surrender and just trust God. Więc potrzebujemy podporządkować się i zaufać Panu Bogu. Because every feeling of us being abandoned by God is actually a call for us to abandon or surrender to God. Ponieważ każde odczucie opuszczenia przez Boga jest wezwaniem do tego, żeby się Bogu poddać. Tak, jest takim wezwaniem do zatracenia się w Bogu. Jesus even said these words, my God, why have you abandoned me? Jezus powiedział takie słowa: Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił. But then he moved through those feelings. A potem przeszedł przez to odczucie. And he said, into your hands I commit my spirit. I powiedział: w Twoje ręce oddaję ducha mego. That's what happened to me last year. I to właśnie stało się ze mną w zeszłym roku. When I was feeling kind of lost, kiedy doświadczałem rodzaju straty, I said, my God, where are you? Powiedziałem: Boże mój, gdzie jesteś?
And then I just surrendered and I said, I'm yours. What is your will? Więc wtedy stanąłem, poddałem się Bogu i mówię, jestem Twój. Jaka jest Twoja wola? And this is really Jesus' first challenge to us. I to jest pierwsze wyzwanie, jakie Jezus nam rzuca. It's for us to let go and trust Him. To jest to, by pozwolić Bogu, by zaufał nam. And to surrender. I poddać się, podporządkować. Surrender is not a very manly word. To podporządkowanie to tak nie brzmi męsko. Most men never want to give in. Większość mężczyzn nigdy nie chce w to wejść. And we fight and we resist what God calls us to. Więc walczymy i opieramy się temu, co Bóg czyni. Follow our own path. Sorry? We follow our own. Podążamy swoją własną ścieżką. We also feel that way when we're being asked to stretch beyond our limits. Więc też zmagamy się, by przekroczyć nasze ograniczenia. Let me give an example of stretch beyond your limits. Pozwólcie, że podam przykład tego przekraczania swoich ograniczeń. It's very easy for me to go in the US and do a talk like this. Bardzo łatwo jest mi w Stanach Zjednoczonych mówić takie słowa jak tu. I can just talk and come out and visit with you guys very easily. Ja mogę wyjść i po prostu pogadać sobie z wszystkimi bardzo łatwo. I don't have to wait for someone to catch up with what I just said. Nie muszę czekać, aż ktoś zrozumie i przekaże, co powiedziałem. So that's not always very comfortable. Więc to już nie jest takie wygodne. Some of you are like that. Niektórzy też tak macie. Maybe you're talking to someone and your brain is working and you're not listening. Może czasami rozmawiacie z kimś, ale wasz umysł jest pochłonięty inną pracą i nie słuchacie. And it makes it really hard to have a conversation. I wtedy bardzo trudno jest rozmawiać. That's not good if that's your wife. Ale to niedobrze, jeżeli tak rozmawiacie z żoną. All of us have a cross to bear in our life. Każdy z nas ma jakiś krzyż w swoim życiu. And all of us have a lot of frustration. I każdy z nas zmaga się z frustracjami. I had a very good friend of mine. Mam dobrego przyjaciela. His name was Jerry and he was a deacon in the Catholic Church. Ma na imię Jerry i jest diakonem w kościele. Jerry was a great chef in a restaurant. Jerry był wspaniałym kucharzem w restauracji. I could always eat his food. Zawsze lubiłem jeść to jedzenie. But one night he was driving home after work. Ale pewnego dnia wracał po pracy do domu. Very late at night. To była bardzo późna noc. And he fell asleep and crashed his car. Wtedy zasnął za kierownicą i rozwalił swój samochód. And he spent the rest of his life in a wheelchair. I resztę swojego życia spędzał na wózku. It's hard to be a chef in a wheelchair. Bardzo trudno się kucharzy z wózka. Because most kitchens in restaurants only have this much space. Ponieważ w restauracjach z reguły kuchnia jest bardzo mała. And he spent a few weeks in the hospital. Kilka tygodni spędził w szpitalu. And he told me that was a time of darkness. I powiedział, że dla niego to był czas ciemności. But just as Mother Teresa prayed through her time, ale tak jak Matka Teresa modliła się w tym czasie swojej ciemności, so did Jerry. Tak samo robił Jerry. And he spent the rest of his life i spędził resztkę życia until he died 2 years ago. Aż do swojej śmierci 2 lata temu. Working at a university with Catholic students. Pracując na uniwersytecie z katolickimi studentami. Just teaching the Word of God to the students. Ucząc Słowa Bożego studentów. And teaching the Catholic faith. I ucząc wiary katolickiej. He did that at a university of Baptist students. Przemawiał do uniwersytetu, na którym byli baptystyczni studenci. That's very, very hard to do. To jest bardzo trudna robota. But he said his wheelchair gave him the courage. Ale to, jak powiedział, jego wózek inwalidzki dodał mu odwagi.
And he said, you don't need legs to stand up for what you believe. Mówi, nie potrzebujesz nóg, żeby stanąć w swojej wierze. He told me that too many men, Jak powiedział, zbyt wielu mężczyzn don't stand up. nie powstaje, They act like they're in the wheelchair. a zachowują się tak, jakby siedzieli na wózku inwalidzkim. And we allow all kinds of things to happen around us. I pozwalamy, by wszystkie różne rzeczy działy się wokół nas. That we should stand up against. I wtedy potrzebujemy stanąć ponownie przeciwko czemuś. He told me something that was very hard to understand. Powiedział mi coś, co trudno jest zrozumieć. That he thanked God every day. To, że codziennie Bogu dziękuję for giving him that wheelchair. za to, że dostał ten wózek inwalidzki. Because his wheelchair was his reminder to stand up. Ponieważ ten jego wózek przypominał mu, że trzeba powstać. And before the wheelchair, he was not a man of courage. A zanim usiadł na wózku, nie był mężem odwagi. He was just a man of the world. Był po prostu światowym mężem. So all of our frustration in life comes from us trying to do things our way. Więc wszystkie te frustracje ściągają nas do tego, by robić rzeczy po swojemu. Jesus, when he prayed in the Garden of Gethsemane, Jezus, modląc się w Getsemani, prayed so hard that his sweat turned to blood. Tak bardzo się pocił, że jego pot był krwawy. How many of you have ever prayed that hard? Czy ktoś z was kiedyś tak się modlił? That's how hard I prayed for my brother. Ja tak ciężko modliłem się za brata. I didn't pray for him to live. A nie modliłem się o to, by żył. I prayed for him to know Christ before he died. Ale modliłem się o to, by poznał Chrystusa, zanim umrze. I prayed for just a little more time. Modliłem się przez trochę więcej czasu. Because he was almost there. Ponieważ on już był prawie tu. But I'm still not sure if he had enough time. Ale ciągle nie wiedziałem, czy ma jeszcze wystarczająco czasu. That's a reminder for me. To przypomniało mi, never to wait again. Aby nigdy więcej już tak nie czekać. When someone needs us to pray them to heaven. Jeżeli ktoś potrzebuje naszej modlitwy, by dostać się do nieba. We're responsible to look out for the lost sheep. Naszą odpowiedzialnością jest szukanie zagubionej owcy. Whether they're just a brother like we are. Niezależnie, czy to są bracia, tak jak my tutaj. Or a brother like mine was. Albo taki brat, jak był mój brat. My brother told me that he thought that I was very lucky in my life. Mój brat powiedział mi kiedyś, że uważał mnie za bardzo szczęściarza. He said, you married a very good woman. Powiedział, poślubiłeś bardzo dobrą kobietę. And I married a woman who liked many, many, many men. A ja mam taką kobietę, która kocha wielu mężczyzn. My wife just liked one. A moja tylko jednego. I think. Tak myślę. But our lives turned out differently. Ale nasze życia potoczyły się inaczej. Because he allowed the darkness from a bad marriage. Ponieważ on pozwolił na ciemność ze złego małżeństwa. And especially the darkness from things that happened to us when we were children. Ale także na ciemności, które się nam przytrafiały, kiedy byliśmy dziećmi. We came from a home of much darkness. Ponieważ pochodzimy z rodziny, gdzie było wiele ciemności. With an alcoholic father. Przez naszego alkoholika ojca. Who beat my mother. Który bił moją matkę. And us until we were big enough to make him stop. I nas też bił tak długo, dopóki nie wyrośliśmy wystarczająco, by go powstrzymać. And my brother never got over that. I mój brat nigdy tego nie przeszedł, nie uporządkował. Because of that, he stayed in darkness most of his life. Ze względu na to pozostał w ciemności przez większość swojego życia.
He was a really good man with a good heart. Ale miał bardzo dobre serce, był dobrym mężczyzną. But he had so much darkness all around him. Ale był otoczony tak mocną ciemnością. And he just couldn't forgive. Także trudno mu było wybaczyć. I was not lucky in my life. Ale ja nie miałem tyle szczęścia. I was just blessed. Ja po prostu byłem błogosławiony. But all of us can receive that same blessing. I każdy z nas może wejść w to błogosławieństwo, otrzymać je. We just have to ask for it. Ale potrzebujemy poprosić o nie. So 10 years after my marriage, Więc 10 lat później, po moim małżeństwie, after I married a good Catholic girl, po tym jak ożeniłem się z wspaniałą katolicką dziewczyną, who told me if we were getting married, it had to be in the Catholic Church, która powiedziała mi, jeżeli mamy się pobrać, to tylko w kościele katolickim. or no marriage. A jak nie, to zapomnij o małżeństwie. So I said yes, Więc ja zgodziłem się, but ale, all men say but. mężczyźni lubią tak powiedzieć, dobra, ale. Never ask me to go to church again. Ale powiedziałem, nigdy nie każ mi iść do kościoła więcej. So for the next 10 years, she went to church every week. Więc przez następne 10 lat ona chodziła do kościoła co tydzień. And she took our children with her. Zabierała nasze dzieci. And I stayed home in the bed. A ja zostawałem spać w łóżku. And then God called me back to the church. A wtedy Pan Bóg upomniał się o mnie, powołał mnie z powrotem do kościoła. After much prayer from my wife. A po bardzo długich modlitwach mojej żony. And maybe from a few other people that cared about me. I być może kilku innych osób, którzy troszczyli się o mnie. And I went through a year of learning about the church. Przeszedłem przez cały rok uczenia się Kościoła. And I was so on fire for the faith. Byłem bardzo gorący, jeśli chodzi o wiarę. That I couldn't wait to be a Catholic. Że nie mogłem się doczekać bycia katolikiem. But one week before Holy Saturday, when I was going to come into the church, tydzień przed Wielką Sobotą, kiedy miałem wejść w kościół, we were on retreat with a group of all of the other candidates. Byliśmy na rekolekcjach z innymi kandydatami. And one of the leaders of the men in my group, jeden z liderów męskiej grupy, told me he didn't think I was ready to come into the church. Powiedział mi, wiesz, nie sądzę, że jesteś gotów iść do kościoła. Men don't like to be told that. A mężczyźni nie lubią, jak się im takie rzeczy mówi. I said to him, give me the test. Więc powiedziałem mu, daj mi test. I think I can answer every question. Odpowiem ci na wszystkie pytania. I came to every class and I did all of the work. Ponieważ przeszedłem już przez wszystkie kursy i zrobiłem olbrzymią robotę. So I'm ready. Więc jestem gotów. And he said, that's not the test I'm talking about. A on powiedział, nie o taki test mi chodzi. And he asked me how I could say yes to God. A on odpowiedział, powiedz mi, jak możesz powiedzieć tak Panu Bogu? With bitterness and anger in my heart for my father. Kiedy masz zgorzknienie i złość na swojego ojca w sercu. He said, when God says, forgive, that God will forgive as you forgive. Kiedy Pan Bóg mówi, wybaczaj tak jak Tobie wybaczono. And until you let go of that, you're not ready to say yes to God. Dopóki nie pozwolisz Panu Bogu na to, nie jesteś gotów. So I went home and prayed with my wife. Więc wróciłem wtedy do domu i modliliśmy się z żoną. And then I called my father. I zadzwoniłem do ojca. And I met with him and forgave him. Spotkałem się z nim i mu przebaczyłem. My father cried like a baby. Mój ojciec płakał jak dzieciak. And over the next years of his life, i przez następny rok swojego życia, his life totally changed. Jego życie zmieniło się diametralnie. And he became the kind of man, the kind of grandfather to my kids. I on stał się prawdziwym dziadkiem dla moich dzieci. That he should have been as my father. Powinien być takim ojcem. That was a great gift. To był wielki dar.
And when my father died, bo kiedy mój ojciec umarł, I got to sit next to his bed, siedziałem przy jego łóżku, holding his hand, trzymając jego rękę. and I walked him home. Wracałem do domu. That was a great gift. To był wielki dar. My father spent time apologizing to everyone that he had hurt. Mój ojciec spędził resztę życia przepraszając wszystkich, których zranił. But the one person who would not accept his apology Ale jedną z osób, która nie przyjęła jego przeprosin, was my brother who just died. był mój brat, który właśnie umarł. And that was one of his last regrets. I to był taki jego ostatni żal. He said he wished he would have just had the courage On mówi, że chciałby mieć wtedy odwagę, to just let go of all of that. żeby pozwolić temu wszystkiemu odejść. That's what we're all called to come out of our darkness. A do tego jesteśmy wezwani, by wychodzić z ciemności. So we need to surrender and trust, Więc potrzebujemy poddać się i zaufać, because that kind of surrender is a manly term. ponieważ ten rodzaj poddania jest bardzo męski. Jesus was a real man. Jezus był prawdziwym mężczyzną. How many of you could have taken the beating that he took? How many of them could take the beating that Jesus took? Jak wielu z nas mógłby wziąć na siebie te wszystkie razy, które Jezus wziął? Or could hang on that cross Dać się obnażyć i powiesić na krzyżu. with all of the shame of being that way. Z całym tym wstydem bycia w tym miejscu. But those are the struggles we have sometimes. A to są zmagania, które też jakoś nosimy. So we need to look to the cross Więc potrzebujemy popatrzeć na krzyż as our example jako na przykład, of how to be a real man. jak być prawdziwym mężczyzną. Because Jesus just makes one requirement of us. Jezus dał nam jeden taki wymóg. He tells us to pick up our cross, Powiedział: weź swój krzyż, whatever it is. czymkolwiek by nie był. If it's a job that you don't like, Może to jest praca, której nie lubisz. or a marriage that's not working out well, Albo małżeństwo, które nie działa tak, jak powinno. or your neighbors don't get along with you, Albo twoi sąsiedzi nie kontaktują się z tobą. or you have some kind of illness. Albo może masz jakiś rodzaj choroby. We all have some kind of cross to bear. Każdy z nas ma jakiś rodzaj krzyża, który niesie. I had knee surgery about 2 years ago, 2 lata temu miałem operację na kolano. and my doctor said I can't kneel anymore. Mój doktor powiedział: nie możesz więcej klękać. I said, how can I be Catholic and not kneel? Ja powiedziałem: no jak ja mogę być katolikiem i nie klękać? And he said God would understand, A on powiedział: Pan Bóg to zrozumie. but it wasn't God I was worried about, Ale ja wtedy nie martwiłem się o Pana Boga, because we all care what other people think. ponieważ my martwimy się o to, co inni pomyślą. And when one of you sees me standing or sitting, Jeżeli zobaczycie, że w czasie klęczenia ja stoję albo siedzę, from my pride, z mojej pychy, I care what you think about. troszczę się o to, co pomyślicie. But I also like to be able to walk, Ale też chciałem móc chodzić, so I'm learning to get better with that. więc nauczyłem się, że lepiej się poddać. Faith is really about the way we do carry our cross in our life. Wiara to tak naprawdę sposób, w jaki niesiemy swój krzyż. It's easy to have faith when things are going good, Łatwo jest nieść krzyż, kiedy rzeczy mają się dobrze. but that's not when we need our faith. Ale to nie wtedy potrzebujemy wiary. We need it to carry us through the dark nights that we have. Wiary potrzebujemy, by przejść przez ciemne noce naszej wiary. But if we're really honest, Ale będąc szczerym, our faith is not strong when our life is good. to nie jest tak, że mamy silniejszą wiarę wtedy, kiedy mamy łatwiejsze życie.
Because we don't need God then. Ponieważ wtedy nie potrzebujemy Pana Boga. We just need ourselves. Potrzebujemy siebie samych. And that's the sin of man. I to jest grzech męski. So we have to be warriors in our faith. Potrzebujemy być wojownikami w naszej wiary. And we have to resist and preserve our integrity. Potrzebujemy opierać się po to, by zadbać o swoją spójność, integralność, prawość. So we have to turn away from anything that compromises our integrity. Więc potrzebujemy odrzucić wszystko to, co robi kompromisy w naszej prawości. The internet is a great thing. Internet jest wspaniałą rzeczą. It allows us to communicate with each other. Pozwala nam komunikować się łatwo z innymi. And it also allows us to learn many things. Pozwala nam też dowiedzieć się wielu rzeczy. But it's also a place where we can be in darkness. Ale jest też miejscem, gdzie możemy wejść w ciemność. In the middle of the night. W środku nocy. When we should be in bed with our wife. Kiedy powinniśmy leżeć w łóżku ze swoją żoną. And not looking at someone else. A nie oglądać kogoś innego. Because nothing good happens in darkness. Ponieważ nic dobrego nie pochodzi z ciemności. So we have many sins. Więc mamy wiele grzechów. There are 7 deadly sins. Jest 7 grzechów śmiertelnych, głównych. This looks like a good group. Wygląda na to, że jesteśmy dobrą grupą. So you probably only have 1 or 2. Więc wy może macie 1, a może 2. Is that true? Naprawdę? We have pride. Mamy pychę. The greatest sin of man. A to jest najcięższy grzech męski. And then we have envy. Yes, we do. Is somebody paying attention? We have anger. Mamy złość. And we have sloth. How do you say that in Polish? You have a hard time with that word in Polish. It's when we're given much and we don't use it. Greed. Chciwość mamy. And gluttony. I'm going to eat 2 times tonight. Sorry? Gluttony. Nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu. And then lust. I pożądanie. I think when they list these 7 deadly sins, kiedy popatrzymy sobie na tą listę 7 grzechów głównych, it's like a sandwich. To jest taka kanapka. Because they have pride first. Ponieważ pierwszą mamy pychę. And lust last. I pożądanie ostatnie. And all the other sins are in the middle. I wszystkie inne grzechy są w środku pomiędzy. We just need to pay attention to the bread. Więc potrzebujemy skoncentrować się na chlebie. Because the great sin of pride, ponieważ największy grzech, pycha, causes all of those sins. Sprawia w nas wszystkie pozostałe. Including lust. Włącznie z pożądaniem. But lust is how we're called into darkness. A ostatnie to jest to, jak jesteśmy powołani do ciemności. But really it's a sin of pride. Ale to jest właśnie centrum naszej pychy. So pride is the deadliest of all. Więc pycha jest najbardziej śmiercionośnym grzechem. So we call that the sin of the ego. Więc nazywamy to grzechem egoizmu. Ego means edging God out. Ego znaczy usuwanie Boga poza. Because there's truth and lies. Ponieważ jest prawda i kłamstwo. There's us and God. Jesteśmy my i jest Pan Bóg. And there's a wall in between us and God. Sorry? There's a wall in between us and A God. pomiędzy nami a Bogiem jest mur. And that wall's called sin. I ten mur nazywa się grzechem. So if we want to walk towards that light, jeżeli chcemy wchodzić w tą jasność, we can't see the light if the wall is still there. nie możemy zobaczyć światła stojąc za murem. And we need to go to confession.
I potrzebujemy wtedy udać się do spowiedzi. And get out all of it. I oddać to wszystko. Porzucić to wszystko. But because of our pride, ale ze względu na naszą pychę we go to confession. Idziemy do spowiedzi. And we tell this much. I mówimy tyle. And we think God just knows the rest. I mówimy, Pan Bóg i tak zna resztę. But He already knew that before we confessed. Ale Pan Bóg znał to przecież zanim przyszliśmy do spowiedzi. But we need to confess with our lips. Ale potrzebujemy wyznawać grzechy ustami. And admit all of it. I przyznać się do wszystkiego. And then take that forgiveness. I wtedy możemy przyjąć przebaczenie. And go out and walk in the light. Po to, by kroczyć w jasności. That's a great gift we have as Catholics. I to jest wspaniały dar, który mamy jako katolicy. So we need to go to confession more. Więc potrzebujemy chodzić do spowiedzi. Please don't be offended when I say this. Ale przepraszam, nie czujcie się atakowani, kiedy o tym mówię. But except for one in the back of the room, we're all men. Ponieważ z wyjątkiem jednej osoby z tyłu wszyscy jesteśmy mężczyznami. If we went to confession every time we needed, kiedy pójdziemy do spowiedzi zawsze, kiedy potrzebujemy, we would have to go every day. Potrzebowalibyśmy chodzić codziennie. Sometimes I have to go to confession. Czasami potrzebuję iść do spowiedzi. After leaving confession, before I even get to my car. Zanim od spowiedzi dojdę do swojego samochodu. Especially if someone pulls their car in front of mine. Szczególnie kiedy ktoś zaparkuje samochód tuż przed moim. And then my reaction is not very Christ-like. A wtedy nie reaguję Chrystusowo. So we all know that. Znacie to uczucie. So we should focus on our ego obsessions. Więc potrzebujemy koncentrować się na swoje... Sorry? Our ego obsessions. Yes. Could you repeat the entire sentence? Because I lost meaning. Yeah. I'll just go. We have to know ourselves and know where the cracks are in our soul. Więc potrzebujemy znać siebie i znać te pęknięcia w swojej duszy. We have to know what our weaknesses are. Znać swoje słabości. Our temptations will tell us what our weaknesses are. A nasze pokusy powiedzą, gdzie są te nasze słabe grzechy, słabe punkty. And pay attention to our thoughts. I skoncentrować się na swoich myślach. Because our thoughts lead us down the wrong road. Ponieważ to nasze myśli ściągają nas na złą drogę. How many of you, right in the middle of prayer, if you're right in the middle of prayer, jak wielu z was, będąc w samym środku modlitwy, start thinking about something else. Zaczynacie myśleć o czymś innym. Sometimes they're good things. Czasami myślimy o dobrych rzeczach. And sometimes we should go straight to confession. Ale czasami powinniśmy od razu biec do spowiedzi. So we have to learn to take on the mind of Christ. Więc potrzebujemy uczyć się, by mieć umysł Chrystusowy. And that's why we need groups like this. Kiedy mamy grupę taką jak ta, it's why men need other men. Kiedy mężczyźni potrzebują innych mężczyzn, so that we can learn together. Możemy uczyć się nawzajem. And then hold each other accountable to make sure we walk on the right path. I utrzymywać siebie nawzajem w odpowiedzialności, by upewnić się, że idziemy dobrą drogą. So we need to be men of prayer. Potrzebujemy być mężami modlitwy. And men who make this commitment. I mężczyznami, którzy dotrzymują swoich zobowiązań. It's the commitment that I make every day. Takie zobowiązanie, które podejmujemy codziennie. It's as for me and my house. To ja sam i mój dom. We will serve the Lord. Chcemy służyć Panu. So what part of your life has been influenced more by the world that needs to be refocused on heaven? Where is your darkness? Więc gdzie jest twoja ciemność? W której części bardziej koncentrujesz się na świecie niż na Bogu? I want you to think about that tonight. Pomyślcie dzisiaj o tym. All of us have those little dark spots, those dark places. Czy to jest taka szczelinka ciemności? But we have to think about it first. Potrzebujemy pierwszy o tym pomyśleć.
and then do something about it next. A potem coś z tym zrobić. If we change our thinking, it'll change our temptations. Kiedy zmienimy nasze myślenie, zmienią się nasze pokusy. If you want to put on the mind of Christ, a jeśli chcemy podążać za umysłem Chrystusowym, we should change who we hang out with, who our friends are. Potrzebujemy zmienić otoczenie, tych, z którymi się przyjaźnimy. Change what books we read. Zmienić książki, które czytamy. What we watch on TV. Zmienić to, co oglądamy w telewizji. And anything that we put into our mind. I wszystko to, co wkładamy do swojego umysłu. St. Paul told us to put on that mind of Christ. Święty Paweł mówił, żebyśmy formowali umysł Chrystusowy. So we have to let God invade our lives, let Him totally in. Powinniśmy wpuścić Chrystusa zupełnie do swojego życia. And when we do, our lives will be more fruitful. A jeśli to się stanie, nasze życie zacznie owocować. We need to surrender to God because, as I learned last year, our life in this world is very short. Potrzebujemy poddać się Chrystusowi, bo jak nauczyłem się w zeszłym roku, nasze życie jest bardzo krótkie. So we need to let the past be the past. Więc musimy pozwolić, aby przeszłość została w przeszłości. And let the future be the future. A przyszłość niech zajmie się przyszłością. And trust God and live every day. A my ufajmy Bogu i żyjmy każdy dzień. With Him as the third person in your marriage. Z Jezusem jako tą trzecią osobą w naszym małżeństwie. Because I learned a great thing when I came into the church. Ja nauczyłem się wielkich rzeczy, kiedy przyszedłem do kościoła. I had a great marriage. Miałem wspaniałe małżeństwo. And I had great success in business. I miałem wspaniałe sukcesy w biznesie. And a nice house and nice cars. Piękny dom i piękny samochód. I had everything I thought I could ever want. I miałem wszystko to, o czym mogłem zamarzyć. In the eyes of the world, I'd have been called successful. I w oczach świata byłem uosobieniem sukcesu. With all of that, there was still something missing. A w tym wszystkim czegoś mi w sercu brakowało. And I didn't know what it was. I nie miałem pojęcia, co to jest. When I got called home to the church, kiedy zostałem powołany do domu, do kościoła, after being away from it for a long time, po byciu daleko przez długi czas, when I received the body and blood of Christ for the first time, kiedy przyjąłem po raz pierwszy ciało i krew Pańską, my eyes were totally opened. Moje oczy były bardzo szeroko otwarte. And when I looked at my wife every day after that, i od tamtego czasu, kiedy patrzę na moją żonę, I knew what being one meant. Już rozumiem, co oznacza być jedną. That's what was missing. I to jest to, czego mi brakowało. Because when we're called for two to become one, ponieważ kiedy Pan Bóg powołuje dwoje, by było jedno, it means God is the glue that holds that together. To oznacza, że Bóg jest tym klejem, który klei wszystko razem. So I could have lived the rest of my life happy. Dzięki temu mogę już przeżywać moje życie szczęśliwie. And never known what was missing. I już nie doświadczać tego braku. But there would have always been something inside of me. Ale ciągle jest coś we mnie, wewnątrz, that I just couldn't fill. Czego nie mogę odczuć. No matter how much money I would have made. Nieważne, jak dużo mam pieniędzy. Or how much success in the world I would have had. Jak dużo mam sukcesów w życiu. None of those things would have mattered. Nie wszystkie te rzeczy mają tutaj znaczenie. And I would have come to a day like today. I kiedy przyjdą dni takie jak dzisiejszy. When I'm now not a young man. Sorry? When I'm not a young man anymore. Kiedy już wcale nie jestem takim młodzieńcem. And I would look back over my life. I popatrzę wstecz na moje życie. And have regret. Żałuję. So I want all of you men. Więc chciałem dzisiaj zaprosić was, wszystkich mężczyzn, to make a commitment today. By dzisiaj podjąć zobowiązanie. That you'll live a life of no regrets. Że będziecie żyć życiem, którego nie będziecie żałować. We do that by loving every day. Robimy to kochając codziennie. By putting God first.
poprzez kładzenie Jezusa na pierwszym miejscu, and then our wife, a potem żony, and then our children, a potem dzieci, and then all of our neighbors. a potem wszystkich naszych bliźnich. Because a man's called to go and make disciples, Ponieważ mężczyzna jest powołany, by iść i czynić uczniów and lead others to heaven. i prowadzić innych do nieba. So next question to think about tonight is, what do you need to leave in the past in order to live for the Lord? Więc pytanie kolejne, które chciałem tu przedstawić, to pytanie, co powinniśmy zostawić w przeszłości po to, by móc żyć w Chrystusie. Because there's a dignity in standing up to temptation. A ponieważ jest godność i opieranie się pokusie. Because it takes a real man to stand up and say no. Ponieważ prawdziwy mężczyzna potrafi stanąć i powiedzieć nie. It takes a real man to say, I stand for God. Prawdziwy mężczyzna potrafi stanąć i powiedzieć, stoję za Bogiem. It takes a real man to say no to the ways of the world. I prawdziwy mężczyzna potrafi powiedzieć nie drogom tego świata. It takes a real man to speak up when they see things are not right. Prawdziwy mężczyzna potrafi przemówić, kiedy widzi, że rzeczy idą niepoprawnie. The world needs men. Świat bardzo potrzebuje mężczyzn. But not the weak men of the past. Ale nie słabeuszy zanurzonych w przeszłości. It needs men that will stand up for what they believe. Ale mężczyzn, którzy potrafią stanąć w tym, w co wierzą. And speak up for what they believe. I mówić o tym, w co wierzą. And to lead our wives to heaven. I prowadzić swoje żony do nieba. And to work every day taking on the mind of Christ. I pracować codziennie nad tym, wypracować w sobie umysł Chrystusowy. Men need men. They need an accountability partner. Mężczyzna potrzebuje mężczyzny. Potrzebuje partnera wzajemnej odpowiedzialności. So if you're not already part of a men's group, find one. Więc jeśli nie jesteś jeszcze w męskiej grupie, znajdź sobie taką. And if there isn't one, I know someone who can help you start one. A jeśli nie macie takiej grupy, to znam kogoś, kto może wam pomóc założyć. And I know another one right here. Znam tu jeszcze innych. But find godly men to stand next to you and help you on that journey. Ale znajdź Bożych mężczyzn, którzy staną obok ciebie i pomogą ci żyć w Bogu. And pray for each other. I módlcie się za siebie nawzajem. And pray every day for our priests. I codziennie módlcie się za swoich księży. Because they need our prayers too. Ponieważ oni bardzo potrzebują naszej modlitwy. Because we only have one bride. Sorry? We have one bride, one wife. Ponieważ mamy tylko jedną żonę. And maybe a few children. Może kilkoro dzieci. They have many. A oni mają wiele. And their children I ich dzieci are not as well behaved as yours are. Nie zawsze zachowują się tak dobrze jak twoje. So let's try to be easier to get along with them. Więc starajmy się, by ułatwić im tę sprawę. And ask them, what can we do to help you? I pytajmy, co mogę zrobić, by ci pomóc. Instead of telling them what they need to do for you. A zamiast mówić, co jeszcze powinni dla ciebie zrobić. So make your prayer every day to pray for your priests. Więc niech wasza modlitwa codziennie otacza księży. So it's time for all men to come out of the darkness and walk into that light of Christ. Więc jest czas, kiedy mężczyźni powinni wyjść z ciemności i wkroczyć w jasność Chrystusową. Don't get discouraged. Nie bądźcie zniechęceni. Just never give up. I nie poddawajcie się. No matter how hard it is. Nieważne jak ciężko będzie. And when you get tired, kiedy jesteście zmęczeni, if you have another man walking next to you, kiedy macie innego mężczyznę, który kroczy obok was, take his hand and let him pull you up. A weźcie jego rękę i dajcie się wyciągnąć. And keep going. I idźcie dalej. I shared some stories with you about my relationship with my father and some other things. So I wrote a book called Seeds of Success. Więc opowiadałem wam trochę historii z mojego życia. Napisałem taką książkę Ziarna sukcesu. Looks like that in English. This is Polish.
Tak wygląda po angielsku, a tak po polsku. When I showed this cover to my grandson, Pokazałem wnukom tę okładkę. he said he thought this was my picture. On myślał, że to mój obrazek. And he said it was scary. It scared him. I think it looks good. Ja mówię, no przecież dobrze wygląda. A on mówi, że okropnie. He said he thought this side looked more like my head. Mówi, że po tej stronie trochę bardziej jesteś do siebie podobny. And not this side. A nie z tej strony. He's not my favorite grandchild. A to nie jest mój ulubiony wnuk. And then we also have second book that I wrote with. Both of these books I wrote with my son. Obydwie książki napisałem z moim synem, a to jest moja druga książka. So we have some of the books here tonight. Więc mamy tutaj też te książki. What I want you to reflect on, because I'm not really here to sell you books. Nie przyjechałem tutaj, żeby sprzedawać książki, ale chciałem zachęcić. To jest jego robota. Chciałem was zachęcić do refleksji. What I want you to leave here with are the lessons that are in the books. I don't care if you read them or not, or buy them or not. Nieważne, czy kupicie, czy przeczytacie, natomiast chciałem, żebyście przerobili lekcje z tych książek. Because I didn't write them to be a famous author. Ponieważ nie napisałem ich po to, by być najbardziej znanym autorem. I wrote that first book with my son. Pierwszą z tych książek napisałem wspólnie z synem. Because he said every man needs to hear that story. Ponieważ to on powiedział, że każdy mężczyzna powinien poznać tę historię. Because as he grew up, when we traveled and spoke to groups. Ponieważ kiedy dorastał, jeździliśmy głosić do grup. And he would hear men say that they learned their faith from their mother. I słyszał, jak mężczyźni mówią, że uczyli się wiary od swoich matek. And that they didn't have a father who was their spiritual role model. I nie mieli ojców, którzy byliby ich wzorami. He told me I needed to slow down and we needed to write that book. Ja powiedział, zatrzymajmy się i napiszmy książkę. So I don't care if you ever read the book. Nieważne, czy kiedyś przeczytacie książkę. But I do care if your son or daughter says that you're not their spiritual role model. Ale nie chciałbym, żeby twoje dzieci mówiły, że nie byłeś ich duchowym autorytetem, przywódcą. So go find another man who will remind you of that every day. Więc znajdź sobie takiego mężczyznę, który będzie ci to codziennie przypominał. Because if enough men stand up, if enough, ponieważ jeśli wystarczająco dużo mężczyzn stanie, our army will be so big, nasza armia będzie większa. That all of the sins that are happening right now in the world today, ponieważ wszystkie te grzechy i rzeczy, które się dzieją w świecie dzisiaj, because a few people are speaking louder than we are, dzieją się dlatego, że mała grupa krzyczy dużo bardziej niż my. We can stand up and make it stop. Więc musimy stanąć, by to zatrzymać. And that's why God needs men. I dlatego Bóg potrzebuje mężczyzn. So thank you for coming out here tonight. Więc dziękuję za to, że przyszliście dzisiaj. And I'm reminded as we end, i przypominam wam na końcu, of how God works in our lives. Jak Bóg pracuje w naszym życiu. Because there was a generations of darkness. Ponieważ były całe pokolenia ciemności. Just waiting for that light to come into the world. Czekając na to, aż światło przyjdzie na świat. And he sent us a baby. I on przysłał nam dziecko. So I'm reminded tonight. Które dzisiaj nam o tym przypomina. Because that gives us much hope. Ponieważ to daje mi dużo radości. And that's what we're called to. I do tego jesteśmy powołani. Amen. Amen. So I'll come and visit with you.